Аефир зегь реиҳа илахҿыху. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу. Хәыҷгьы дугьы зызҿлымҳау адырраҭара Ақәыԥшра студиа Таи! Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит Ани Мари Коӷониа. Сареи Лагәлаԥҳаи. Зегьы ҳҭахуп ҳгәы аҟазара есымша ибзиазарц. Ҳаргьы иҳазҳо ҳааигәа иҟоугьы ирыхәо. Ауаҩы ихьанҭоу ахәыцра изцәырҵыр ауеит. Уи иацрыбналатәуп. Ишԥа? Иаҳҳәап, амаланыҟәа сақәтәаны сышнеиуаз, сааманшәаламхакәа абырбал ԥжәеит. Ибзиоуп, анцәа иџьшьоуп, машәыр ӷәӷәак ахьыҟамлаз ҳәа сазхәыцыр еиӷьӡами? Аиашаҵәҟьа, абырбал ҭаурчыргьы ауеит. Ҳемоциақәа риааишьа ҳҵароуп, есымша ҳгәалаҟазаара бзиазарц. Имаҷу аус азгәаара аҭахӡам. Иаҳзааигәоу ауаа еиӷьуп иранаҳажьуа. Аамҭа зқәырҵтәу бзиа ижәбо аус ауп. Ашәҟәыԥхьара бзиа ижәбозар, шәаԥхьала. Ақәҵара шәгәаԥхозар, шәықәҵала. Асахьа ҭышәхуа, шәкәашала, бзиа ижәбо амузыка шәазыӡырҩла. Аха зегь реиҳа ихадоу, шәызҿу шәус шәгәы шьҭнахуазароуп. Ишәхашәмыршҭлан шәхыбзиабара. Ирласны аҩны еилашәыргазар? Ма иԥшӡаны шәҽеилашәҳәазар? Ҭаацәа ргәы ҟашәҵазар? Адырраҭара ибзианы имҩаԥаҳгар шәаргьы саргьы. Усҟан сара Омар аферым сҳәап. Сара исҳәап аферым Сариа. Сара Анна бзиа сҳәап. Нас ҳгәалаҟазаара шьҭыҵуеит. Аспорт бжьашәмыжьлан. Еиҿышәкаан ныҳәак ма ныҟәарак. Ишәхашәмыршҭлан. Лассы-лассы аччара! Ҳара ҳдырраҭара иалаҳгалеит арубрика ҿыц. Ахымҩаԥгашьа аетикет захьӡу. Амҩаԥгарагьы лхахьы илгеит ҳҩыза Маила Адлеиԥҳа. Ажәа бымоуп, Маила. Абзиара шәымаз, сҩызцәа, сара Маила соуп. Иахьа салацәажәар сҭахуп ахымҩаԥгашьа иазку атема. Уи аетикет ҳәа ззырҳәо ауп. Нас, изакәызеи аетикет? Зныкыр шәазхәыцхьоума? Уи ауаа рыгәҭа ахымҩаԥгашьа ауп иаҵанакуа. Аха уи мацарагьы акәӡам. Ишԥацәырҵи аетикет? Шәааи нас ҳалацәажәап. Афранцыз тәылаҿы аетикет иазкылԥшуа иалагеит 17-тәи ашәышықәсазы, Людовик 17-тәи ихаан. Уи бзиа ибон аԥшӡара, еиҿкааны ахымҩаԥгара. Дазкылԥшуан атәашьа, агылашьа. Уи хьӡысгьы иман Амра аҳ ҳәа. Зны еиҿикааит абал ду. Усҟан инапаҵаҟа иҟаз рхымҩаԥгашьа игәы иамыхәаӡеит, рыкрыфашьа игәамԥхаӡеит. Имаҵуцәа ааиԥхьан иааинырсланы, аишәа амҩаԥгаразы аԥҟарақәа рхәыцит. Абӷьыцқәа ирынҵаны еишәацыԥхьаӡа иқәырҵеит. Дара изызкыз аԥҟара еиларгар усгьы иауӡомызт. Францыз бызшәала арҭ абӷьыцқәа етикет ҳәа рнын. Ахымҩаԥгашьа аанаго. Убри нахыс жәлары ирылаҵәеит аетикет, ахымҩаԥгашьа аԥҟарақәа. Уажәы сара ишәзеиҭасҳәеит ахымҩаԥгашьа аԥҟарақәа Урыстәыла ишцәырҵыз. Урыстәылатәи аҳ Пиотр Актәи анаԥшы-ааԥшра, атәылақәа рбара даара бзиа ибон. Франциа даннеи игәеиҭеит аԥҟарақәа ауаа шрықәныҟәоз. Людовик 17-тәи сасра дахьааиԥхьаз зегьы еилыԥшаахны, иаамысҭашәаны рхы шымҩаԥыргоз гәеиҭеит. Даныхынҳә, дук хара имгакәа, итәылаҿгьы иалеигалеит зда ԥсыхәа ыҟамыз ахымҩаԥгашьа ԥҟарақәа. Раԥхьатәи ашәҟәы ахымҩаԥгашьа атәы зҳәоз ҭрыжьит. Иахьӡын Домострой. Иахьа ҳара ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит ахымҩаԥгаразы аексперт, Австриатәи аетикет аҵаразы иреиҳау ашкол аушьҭымҭа, сара сырҵаҩы, аетикет аҵараҿы Адиса Сыктаниаԥҳа. Бзиала баабеит, Адиса. Бзиара ббааит, Маила. Адиса, расскажи нашим телезрителям, что такое этикет и зачем он нам нужен. Этикет — это правила поведения человека в обществе. Этикет — это рекомендации, соблюдая которые мы сохраняем собственное достоинство и уважение к окружающим. Собственно, суть этикетных норм — это уважение к себе и к людям. Цель этикета — сделать общение между людьми комфортным. В основе всех хороших манер лежит одна забота. Это забота о том, чтобы человек не мешал человеку, чтобы все вместе чувствовали бы себя хорошо. Расскажите, какие существуют виды этикета? Ну, на сегодняшний день существуют следующие виды этикета. Это придворный этикет, дипломатический этикет, светский этикет и военный этикет. Но наш с тобой — это светский этикет, то есть общегражданский, общечеловеческий этикет. То есть мы с тобой не являемся военными, мы с тобой не дипломаты, и мы с тобой не члены королевских семей. Поэтому наш с тобой этикет светский. Ну, а светский этикет, в свою очередь, уже подразделяется на множество видов. Это и столовый этикет, и ресторанный этикет, и этикет общения, этикет знакомств, этикет приветствий, театральный этикет, да, и много-много других подвидов. Адица, а правда ли, что нельзя говорить «будь здоров» чихнувшему человеку? Да, действительно, это правда. Мы никогда не желаем здоровья чихнувшему человеку, потому что по правилам этикета мы не обращаем внимания на реакции организма. Кстати, великий русский писатель Антон Павел Чехов как-то сказал такую фразу: «Смысл хорошего воспитания заключается не в том, чтобы не пролить соуса на скатерть, а в том, чтобы не заметить этого, если это сделает кто-то другой». И именно в этой фразе заключается главный смысл этикета. Мы должны быть тактичными, а не токсичными. А правда ли, что по правилам этикета нельзя желать приятного аппетита? Да, действительно, по правилам этикета мы не произносим фразу «приятного аппетита». Единственный человек, который может пожелать приятного аппетита, это тот, кто готовил это блюдо либо подал его на стол. Этикет — это очень глубокая и тонкая тема, но, изучив его однажды, вы всегда будете чувствовать себя на высоте. Сара иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Адица, аамҭа ԥшааны ҳара ҳдырраҭарахь дахьымҩахыҵыз. Иҭабуп. Иҭабуп баргьы, Маила. Сара иахьа ҭоурыхтә аҳасабала сазааҭгылеит ахымҩаԥгашьа аетикет. Аԥсуаа уи ахымҩаԥгашьа аамысҭашәара ҳәа иашьҭан жәытәнатә аахысгьы. Иҵегь хәҭа-хәҭала ари арубрикаҿ сазааҭгылалоит. Иҭабуп, Маила. Иҭабуп! Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳҩызцәа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аныҟәарақәа. Ирҭаауеит ирымбац аҭыԥқәа. Нас ишԥа, рхы иадырхәароуп аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа. Сара сашьа Омари сареи убыс егьыҟаҳҵеит, ааигәа ҳаҟан ақалақь Краснодар. Ан, Омар, нас иаҳзеиҭашәҳә ижәбаз, ишәаҳаз. Бзиоуп! Абзиара шәымаз! Сҩызцәа, сашьа Омари сареи ааигәа Краснодарынтә ҳааит. Убас иаҳгәаԥхеит. Ҳахыццакуеит иаҳбаз, иҳаҳаз шәзеиҭаҳәара. Амҩа ҳақәхеит қәсаааҭк маҷк ҳаркаареит. Маҷк акәымкәа, аха даараӡа сарааԥсеит, агәҿыӷьгьы сагахьан. Аха уи қәсааҭ заҵәык роуп, нас Краснодар ҳаҟазаара даара аинтерес аҵан. Уи иашоуп, ҳара ҳгәаҿы иаанхеит ахәыҷқәа рырлахҿыхразы иаԥҵоу апарк ахь ҳныҟәара. Рацәан хкы-хкыла аттракционқәа, зегьы ахәыҷқәа иҳазкын. Сара уажәы ишәзеиҭасҳәоит сзыцәшәаз. Аиеи, сшәаҵәҟьеит, колесо обозрения, ан, ишԥаҟало аԥсышәала? Ахәаԥшра бырбал, сара сымшәаӡеит. Ахәаԥшра абырбал санақәтәа, азныказы сгәырӷьаҵәа сҟалеит, аха хыхь ихало ианалага, еиҳа-еиҳа сгәы ҭҟьо иалагеит. Аиаша, ушәартә иҟан. Сара сымшәаӡеит. Маҷк згәы зырӷәӷәоз ҳҭаацәагьы ахьҳацыз ауп. Аҳаракыраҿ ҳанхала, ақалақь Краснодар ҳнапсыргәыҵа иқәушәа ҳбон. Убысҟан сара саиааит сгәаҿы исысыз ашәара. Хәыҷы-хәыҷла ахәаԥшра абырбал ҳалбаанагеит адгьыл ҭаҟьарахь. Иҵегь сақәтәартә аҭагылазаашьа соур, хымԥада сеиҭақәтәоит. Анаҩс акыраамҭа амашьына ласқәа ҳарықәтәаны ҳахәмаруан. Аамҭа ҳазгәамҭаӡакәа ицон, убас ахәмарра ҳахнагон. Краснодар иҟоуп даҽа парк ссирк. Иара иахьӡуп Краснодар, аха ауаа дара-дара аӡбахә анырҳәо, Галицки ипарк ҳәа иашьҭоуп. Урыстәыла иреиӷьу аҭыԥ азы ҳәа рҳәашьаӡом. Адгьыл ҭакыра 22 гектар ыҟоуп. Ара иҟоуп аԥхын даара ибзиоу, аӡыршәқәа, алабиринт. Ирацәоуп ашәаԥыџьаԥ, ачамҳаҵлақәа, ахьа, атиульпан ҵлақәа ҳәа даара иԥшӡоуп. Иҟоуп шәҭыла ихкылоу атәқәа. Аскеит-парк хазы иалкаауп. Ахәыҷқәа, ахбыџқәа ахьыхәмарша аҭыԥқәа уҳәа даара ибзианы сгәалашәараҿы иаанхеит. Аныҟәарақәа ртәы шәзеиҭаҳәеит. Шәаргьы, шәҩызцәа, ажәабжьқәа шәымазар, ҳара гәахәарыла ҳашәзыӡырҩуеит. Анна. Омар. Коӷониа. Ельдар Дамиров. Гәдиса Ҭарба. Ҷыдала Ақәыԥшра астудиа Time азы. Омар, ибзиоуп Аннеи уареи шәажәабжь, иԥшӡоуп ақалақь Краснодар. Сеигәырӷьоит сара сзы иҿыцу ақалақь ахьаҳбаз. Сариа, баргьы аныҟәарақәа бзиа иббоит. Аиеи, сара сахьцалакгьы исыцуп авидеокамера. Избо исаҳауа зегьы шәаргьы ишәсырбарц. Абзиара шәымаз, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирзыскырц сҭахуп исымбац, сахьымнеиц аҭыԥ ԥшӡақәа рбара. Сара исыцуп авидеокамера, ус анакәха, избо зегьы шәаргьы ишәсырбалоит. Сара сыҟоуп Афон Ҿыц, ара аҭыԥ ԥшӡақәа рацәоуп, сара исҭахуп зегьы збарц. Ари аҳаԥоуп, шәаала. Сара иахьа Афонҟа саара еиҳарак изызку аҳаԥы аҭаароуп, даара исҭахеит сыблала избарц. Шәара ижәбахьоума? Уажәы аҳаԥы ҳҭазгало адәыӷба ҳазыԥшуп. Ари аҳаԥы раԥхьаӡа изыԥшааз Афон инхоз Киви Смыр иоуп, 1161 шықәсазы. Аха ауаа аҭаауа ирманшәаланы иҟарҵеит 1175 шықәсазы. Есышықәса аԥсшьацәа бзиа ибаны иаҭаауеит. Ақалақь азынгьы ихадоу ҭыԥны иҟалеит. Аҭыԥантәи ауаагьы ҭаацәала иаауеит ирбарц азы, сара иахьа сан сшаалгаз еиԥш. Сара ишысзеиҭарҳәаз ала, ара иҟоуп ф-залк, ауаа зҭааша. Дара зегьы еиԥшӡам, шәагаала, ҭбаарыла. Адгьыл аҵаҟатәи алакә дунеи. Зехьынџьара убла хызкуа аҳашҳа шьаҟақәа, аҳашҳа кнаҳақәа рыла ирхиоуп. Уи сталагмити, сталактиди ҳәа ззырҳәо ауп. Ашьха еиԥшыз ахаҳә дуқәа шьҭан. Излаҟалеи абри аҩыза аԥшӡара? Ауаҩы инапала иҟаиҵазшәа еиҿкаан. Аха аԥсабара ауаҩы иаҵкысгьы иԥшӡаны алакә ссир дунеи аԥҵашьа адыруазаап. Ари шәышықәсала изызҳаз хаҳә блахкыгоуп. Абар аҳаԥы ԥшӡа избарц исҭахыз, адгьыл аҵаҟатәи алакә дунеи. Изаманоуп, иԥшӡоуп, илашарбагоуп, исгәаԥхоит. Зехьынџьара амаакырақәа аҭаны иҟаҵоуп, ахәаԥшцәа ргәы ҭынчны иныҟәаларц. Аҩныҵҟа зынӡа ахьҭа уаҟыҵәҟьо иҟаӡам, аха усгьы хьшәашәароуп. Убри азы сан исаԥшьылгаз акьаҿ сшәысҵеит. Зехьынџьара иԥшӡоуп, аха зегь реиҳа исгәаԥхаз Аԥсны захьӡу ауп. Аҩны саннеилак, ҟалап ари аҭыԥ сгәаларшәо лакә схаҿы иааргьы. Адгьыл аҵаҟатәи алакә. Ара маҷк ихьыҵәрыроуп, убри азы ашьшьыҳәа иныҟәалатәуп, шьапы џьара иқәымҟьарц. Сҩызцәа, ара акгьы уалаҟьысыр ҟалаӡом. Ҩ-километрак инарзынаԥшуа иныҟәатәуп. Зегьы амҩахәасҭақәа рыла еимадоуп. Азалқәа, Анаҟәаԥиа, амҳаџьырқәа рыхьӡ зху, Нарҭаа захьӡу, Аҩхаа, Аԥхьарца, Аԥсны, урҭ зегьы рыхьӡқәа гәныскыларц абӷьыц ианысҵеит. Аҳаԥы аҩныҵҟа ауаа иахьнеи-ааиуаз аҳауа аҽамԥсахырц ҷыдала иахылаԥшуеит, ирыхьчоит иацклаԥшны уи знапы иану. Ҩыхьынтәи аӡы акәаԥқәа каҭәоит. Џьара-џьара аӡы акәаԥқәа каҭәоит, ана-ара аӡқәа бжьыхәраауеит, урҭгьы мышкы зны сахьа ԥшӡак дырҿиашт. Ари ахаҳә цәаакуп. Иахьатәи сныҟәара изызкыз Афонтәи аҳаԥы аҭаара даара исгәаԥхеит. Сҩызцәа, изымбац шәыҟазар, хымԥада шәаҭаа. Сааҭк иназынаԥшуа, адгьыл аҵаҟатәи сныҟәара еимгеимцарак еиԥш ирласны имҩасит. Иагьсызгәамҭеит. Уи ахаан исымбацыз аҭыԥ аҟны сахьыҟаз азоуп. Акамера ара ауаҩы иибо аԥшӡара зегьы азҭыхӡом. Блала иубар, еиҳа иеилукаауеит, иагьугәаԥхоит. Насгьы инымҵәандаз ҳәа сгәаныла схәыцуан. Аха иҵегь саар ауеит нас, алакә дунеи анықәхьазгалак. Адәыӷба убри аара иласны ицоит, сгәы хыҭ-хыҭуа. Аҳаԥы баны амра ашәахәақәа рахь ҳаиҭахынҳәит. Афон иҵегь аҭыԥ ԥшӡақәа рахь ҳамҩахыҵуеит, аха уи анаҩстәи адырраҭарақәа рҿы ишәҳарбоит. Арубрика «Ари сара стәылоуп», Цериа Лагәлаԥҳа, Артур Каландиа, ҷыдала Ақәыԥшра астудиа Time азы. Ҳахәаԥшцәа зынӡа иаҳмырааԥсарц ҳазыӡырҩып ашәак. Ҳазыӡырҩып! Абри ала ихаркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time. Астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Сариа Лаглааԥҳа, Анна Марик Гәыниа. Абзиараз!